Hello everyone. Da·alde anga West Bengal re·angna gita am·enga kam nangani gimin. Dagimingde angade songo ong·joa, antisarangna gitade. Uni gimin ready ong·jok, iara angni bike. Dagiming da·o re·angna gita am·enga, beben bike-ode re·angjoa. Jonggipa donga, ango salangna am·enga. Ke city bus-osa re·anggen Guwahationa da·alo. Dagiming knalpringni 7:30-oni angni train donga. West Bengal-ona re·anggen. Dagimingde, hai an·ching niangna mo. Ripengrang, da·ode anga bus dojok mo. Bus donga re·angenga. Ripengrang, sokbajok, anga da·ode hotel-osajok, Guwahati-o Paltan Bazar railway station sambaon ong·enga da·ode. Arake knalpringo 7:30-oni train donga. 7 bajina skangan anga railway station-ona sokanggen, pringni chakatenba. Arake da·ode ianon donggen, wal gimik, wal tugen. Aro ian angni room, single room ong·a aro mo. Ian room-de, ia room-ko ra·on 650 nangjok. 650 nangaha ia room-na mangmangan, dakle dam raka. Jeba ong·china. Da·o anga neng·takgen. Tangmo mi cha·gen, da·o 5:30-rang ong·ahagon. Tang 6 bajirango ong·katangenba mi cha·aniko raken. Ripengrang, aratenga, waljok, da·o baita baji ong·jok. 8:30 ong·engaha. Arake saksan room-o dongna nangenga, arata. Hai, gori donga, iarang donga. Iarang donga, iarangko nie roasan ong·aengjok, saksan ong·a, dakle arata. Maiko raken mo arata. Saksan ong·ode aratbea. Knalosa ripengskarang baksa train-o songrena man·aigenok, da·alde. Arateminba tuaigenok mo. Dagimingde walnam. Good night. Knalpringo grongkai. Good morning, ripengrang. Da·ode anga chakatjok. Arake, au, baita baji ong·joktai. 5:30 ong·jok. Da·ode anga breakfast ka·gen mo. Ka·machong karanggen. Dakemingade cha ringgen. Purirangko ba rutirangko cha·gen. Dakemingde tangode railway station-ona ong·katangai. Train ong·jok, train. Da·ode train ong·jok. Kaju, kismis, tamul, komla, bimol, kosa, kosa. Signature, Sokbajok biapona. Good morning, ripengrang, good morning. Da·o West Bengal sokbajok mo. Dakemingde, na·simangna anga train-o maidake journey ka·bachim ukode mesokatna gita man·jajok, kema ka·eboha. Jeba ong·china, da·o anga West Bengal-ona sokbajok, arake ia biapon dongenga mo. Nina man·gen, ia biapon dongenga. We, iade da·ode terrace dong aro mo. Terrace kosakoni mesokatenga. Terrace-de sera berasa dake dongenga. Nibo, sera berasa mo terrace-de. Manderang room-ora tutokenga. Dakemingde ianona re·baa. Chingni gate, ia. Ide Bangladesh border samba ba. Border-de ong·sangja indiba aditan Bangladesh a·songni sepangpilahamo mo ia biapde. Murshidabad minggipa district ong·a, West Bengal-ni. Inona re·baha anga. Maina ine aganode ian exam sena inenba re·baha mo. Bang·a manderang ching North East-oni sak 50-rang gitade ong·gen student-rang. Biara exam sena gita re·baha. Iano dongchakengon, da·si pringni bako chingna lunch on·chok, do·o be·enko on·chenga mo. Da·alde Robibar sal ong·a. Do·o be·en on·a, dake toen song·eba on·a, aro mikoba barita nanga ra·e cha·na man·aia. Namplaijok. Dengmingde iarangan ripengrang. Na·simangna mesokangkugen. Bachibarang rona re·angode anga na·simangna mesokatkugen. Iarangsan ripengrang. Ia songoni nok, ia biapona re·baani vlog-de. Uandake anga na·simangna part 2 gita dake mingara. Dingtangmancha ia area-ni maima dakgipa biaprang dongachim mo, aro mai maiko tariachim ia sambao mingsa bostuko bilongen man·ronga ia West Bengal-ni manderangde uko dake cha·ronga janggi tango, ukoba na·simangna mesokatgen. Dakemingde, da·ode, anga ia video-ko inon dontongaignok. Dakemingde, ia video-ko inon dontongna, sakantikon mitela nisoanina. Bye bye. Changgipin video grongtaigen.